Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Шупашкар районӗнчи Касси ялӗнче пурӑнакан Александр Михайлович Михайлов юпа уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче 85 ҫул тултарать. Вӑл асӑннӑ ялтан вӑрман урлӑ вырнаҫнӑ Ҫӗрпӳ районӗнчи Елаш ялӗнче колхозник ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче 1942 ҫулта Елашри ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкула кайнӑ. Ун хыҫҫӑн Визикассинче вӑтам шкула укҫа, ҫулталӑкне 150 тенкӗ тӳлесе вӗренсе тухнӑ. Гвардия колхозра лашапа ӗҫленӗ. 1954 ҫулта салтак тумне тӑхӑннӑ. Малтан Украинӑри Балта хулинче танкистсен шкулӗнче ҫулталӑк лайӑх паллӑсемпе вӗренсе радист пулса тухнӑ. 1957 ҫулта хӗсметрен таврӑнсан Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗрет. Иккӗмӗш курс студенчӗ институтра ирттерекен виҫӗ ҫухрӑмлӑ кросра чупса малти вырӑна тухать. Ҫакӑнтан пуҫланать 25 ҫулхи ҫамрӑкӑн пурнӑҫӗ спорт енӗпе. 1960, 1968 ҫулсенче Александр Михайлович темиҫе хутчен те Чӑваш Республикин, Раҫҫейри студентсен Буревестник обществин кайран Урожай пӗрлешӗвӗн чемпионӗ тата призерӗ пулнӑ. Сӑмахран, 1964 ҫулта Мускав облаҫӗн Орехово-Зуево хулинче «Сельская жизнь» хаҫат парнишӗн 30 ҫухрӑм чупса ҫӗнтернӗ. Кубок илнӗ. 1966 ҫулта Арзамас хулинче сакӑр ҫухрӑмлӑ кроссра мала тухнӑ. Ӑна сунара ҫӳремелли пӑшал парнеленӗ. 1967 ҫулта Александр Михайлович тепӗр аслӑ пӗлӳ Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче биологи факультетне пӗтерсе алла педагог дипломне илнӗ. Иккасси шкулӗнче биологи, ял хуҫалӑх машинине тата физкультура урокӗсене вӗрентнӗ. Шкулти парти организацине ертсе пынӑ. Ура ҫине ҫирӗп тӑнӑ спортсмен хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе кӑна ҫырлахман, тренер пулса сахал мар тӑрӑшнӑ. Иккасси шкул команди районти Тӑван ен хаҫат эстафетинче яланах ҫӗнтернӗ е призер пулнӑ. Республикӑри Советская Чувашия хаҫат эстафетинче те иккассисем нумай ҫул хутшӑннӑ, призерсем шутӗнче пулнӑ. Мускавра иртекен Пӗтӗм тӗнчери марафонта Мускав облаҫӗн Калининград хулинчи Этем тата космос, Хусанта, Чулхулара вунӑ ҫухрӑм чупса шкул спортсменӗсем тата тренерӗ Александр Михайлович призерсем пулнӑ. 1973, 1979 тата 1988, 1990 ҫулсенче Александр Михайлович Иккассинчи ял совет исполкомӗн председателӗ тата 1985 1988 ҫулсенче пӗрлештернӗ Куйбышев ячӗллӗ колхозра парти организацийӗн секретарӗ пулса ӗҫленӗ. Александр Михайлович Иккасси ял совечӗн тата Шупашкар районӗн совечӗн депутачӗ темиҫе созывра та пулнӑ. Александр Михайлович мӑшӑрӗпе Муза Павловнӑпа пӗрле 2011 ҫулта Утарҫӑсем валли Утар, вӗлле, пыл хурчӗ ятлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Кӑҫал «Моя малая родина Елаша» ятлӑ тепӗр кӗнеке кун ҫути курнӑ. Александр Михайлович мӑшӑрӗпе пӗр ывӑлпа тӑватӑ хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Пурне те пӗлӳ тата тӗрӗс воспитани парса ура ҫине тӑратнӑ. Вӗсен халӗ ҫичӗ мӑнукпа икӗ мӑнукӗн ачисем. Шел пулин те иртнӗ ҫул мӑшӑрӗ Муза Павловна йывӑр чире пула ҫӗре кӗчӗ. Александр Михайлович нумай грамотӑсемпе дипломсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Вӑл спорт мастерӗн кандидачӗ, Раҫҫейри ялти спортсменсен отличникӗ, Шупашкар районӗн хисеплӗ гражданинӗ. Александр Михайловича юбилей ячӗпе саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, телей, кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе пӗрле татах та нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр тесе саламлаҫҫӗ ачисем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ураха шурне пурӑнах, ырӑлӑхне те пур. Ҫамрӑк ҫынта пулнӑ, ватлӑхне те пур. Анне хӗрӗ пулнӑ, сӑпкара ҫеҫ-си. Атте ывӑлӗ пулнӑ, чӗреҫе ҫинче-си. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗмӗ. Шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм, хӗрпе каччӑ пулнӑ, ялта ят яман. Араларӑмлӑ пурӑннӑ, яла ятлараман. Вӑрманне те каснӑ, суха пуҫне тыт. Тыр-пулне пуҫтарнӑ, ҫӑкӑр чӗлли тыт. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗме иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗме иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Кивӗ ҫуртне хӑпартса, ывӑл хаваланӑ. Хӗрне качча парана, ырӑпе килне пар. Тапа куркине тытта, кӗреке умне тӑр. Тапа сӑмах калана, макӑрмасӑр тӑр. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Асатте те пултӑн, мӑнуксем те пур. Асанне те пултӑн, хисепне те пур. Туррине тав туна, сӑрине аспи. Юрӑ юрласа ярана, ун ҫулӑна асил. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те эп пуян тесе юрлаҫҫӗ юрӑра. Чӑнах та чи кирли пурнӑҫ парнеленӗ ҫынсем сывӑ пулччӑр. Вӗсем сывӑ пулсан ачисем те телейлӗ пулӗҫ. Эпир паянхи савӑк кун Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркасси ялӗнче пурӑнакан Николай Николаевичпа Раиса Александровна Бодровсене пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа ылтӑн туйпа саламласшӑн. Аттемӗр Николай Николаевич Шупашкар районӗнчи Юртукасси ялӗнче 1947 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. Раиса Александровна вара ҫак районти Пысӑк Карачура ялӗнче ҫитӗннӗ. Икӗ чӗре 1969 ҫулхи юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнма шантарнӑ. Виҫ ача ҫуратса, пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларса паянхи кун ултӑ мӑнукпа киленеҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир ӗҫпе те, ырӑ канашпа та пулӑшса пыракан аттепе аннене ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Сивӗ сӑмах каласа чунӗсене сивӗтмен, яланах пӗр-пӗрне куҫ пек упраса, килӗштерсе те хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пур ырлӑхшӑн тав тӑвас килет. Николай Николаевичпа Раиса Александровна Бодровсен таса юратӑвӗн хӗлхемӗ ачисене те пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем ӑшпиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши? Аттепе анне пире пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗ. Ӗҫчен ҫын пулма пехилленӗшӗн вӗсене чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӗртет. Йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул аттепе аннене ыррине те, лайӑххине ҫеҫ пиллетӗр. Эсир чӗртнӗ кил вучахӗ иксӗлми ялкӑшса тӑтӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх сунса ылтӑн туйпа салам яракансем, ачисем, мӑнукӗсем, пур йышлӑ тӑванӗсем. Пире никам та уйӑраймӗ, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе тыткӑнларӑн, Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗмепе санӑн Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗмепе санӑн Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗр ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗмепе санӑн Ялан пӗрле халик чӗре. Эс ман савниҫӗмепе санӑн Ялан пӗрле халик чӗре. Юратма мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Ылтӑн кӗрхи хӗвеллӗ те ӑшӑ кун килнӗ ҫак ҫутӑ тӗнчене пирӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Анне, асанне, кукамай Ҫӗрпӳ районӗнчи Хӗрлӗ Ту ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар районӗнчи Шӑрчӑкасси ялӗнче пурӑнакан Анастасия Михайловна Ильина. Ҫавӑнпа та, тен, унӑн кӑмӑлӗ хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ, чунӗ ылтӑн. Юпа уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче пирӗн анне 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тума ҫывӑх тӑванӗсене ҫавра сӗтел тавра пуҫтарать. Савнӑ мӑшӑрӗпе, аттепе Никифор Ильичпа 49 ҫул пӗр-пӗрне юратса шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнчӗҫ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗрне пурнӑҫ парнелесе ура ҫине тӑратрӗҫ. Кашни ачине ҫемьеллӗ пулса ҫурт-йӗр ҫавӑрма пулӑшрӗҫ. Шел, паян пирӗнпе пӗрле уяв кӗрекине ларса савӑнаймасть атте. Виҫӗ ҫул каялла пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Паянхи кун анне кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Эпир, ытти ачисем, аннене час-часах ҫитсе курма тӑрӑшатпӑр. Анне нумай ҫул хушши Свердлов ячӗллӗ колхозра бухгалтерта вӑй хунӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ те ахаль лармасть, пахчара та ӗҫлет, чӑлха нуски те ҫыхать. Юратнӑ аннеҫӗм, паян эпир санӑн тӗпренчӗкӳсем пире кун ҫути парса юратса ӳстернӗшӗн, халӗ те пирӗншӗн тӗрек пулса пынӑшӑн пуҫӑмӑрсене ҫӗре ҫити тайса тав тӑватпӑр. Сана кӳрентертӗмӗр те пуль, итлемерӗмӗр те пуль, ҫавӑншӑн каҫару ыйтатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс те ҫутӑ, кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Саламлаканӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, 12 мӑнукӗ тата пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет. Пиллет пире анне, Ӑсатма тухсан хапха умне, Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ырӑ кун пултӑр юратнӑран. Паян эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ аттене, асаттене, кукаҫине Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнакан Алексей Яковлевич Степанова ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр 60 ҫул тултарчӗ. 30 ҫул ытла атте ялти колхозра шофер пулса ӗҫленӗ. Аннепе Елчӗк районне кӗрекен Элпуҫ ял хӗрӗпе Антонина Аркадьевна Антоновӑпа пӗрлешсе виҫӗ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. 38 ҫул пӗрле пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ пирӗн аттепе анне. Аттен пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ унӑн, ялан алли вӗресе тӑрать. Ҫулла-и, хӗлле-и, ахаль лармасть пирӗн атте. Ҫулла тракторпа хирте ӗҫлет е сад пахчинче тӑрмӑшать, выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, хӗлле аннене кил-ҫуртра пулӑшать, Хӗрарӑм ӗҫӗ, арҫын ӗҫӗ тесе тӑмасть вӑл. Ҫӗлеме те, пӗҫерме те, тасатма та маттур. Атте ял халӑх хушшинче те хисепре. Кирек хӑҫан та ҫынна пулӑшма хатӗр вӑл. Юратнӑ атте, сан ылтӑн аллу ытарайми кӑмӑлу ҫынна хисеплени, ачасене юратни яланах пирӗнпе асӑмра, Тӗслӗхре, юратнӑ атте, эпир сире аннепе иксӗре питӗ юрататпӑр, чун-чӗререн саватпӑр, сирӗнрен хакли ҫук, сирӗнрен ӑшши ҫук. Пурӑнас кун-ҫулӑр вӑрӑм пултӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал сирӗнпе пултӑр. Мӗн пурришӗн тав тӑватпӑр, ялан пырайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Хӗрӗсем Маринӑпа Таня, ывӑлӗ Андрей, Кольӑпа Женя кӗрӳшӗсем, Оля кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ саламласа илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Сана аттеҫӗм талуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ. часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине, чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫывӑхран та ҫывӑх тӑванӑмӑр, пире ӑш пиллӗ хавхалану кӳрсе тӑракан хӗрӗм, аппамӑр, йӑмӑк тата чи юратнӑ анне Йӗпреҫ районӗнчи Вӑтаел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, Йӗпреҫ поселокӗнче пурӑнакан Людмила Николаевна Ижендеева-Терентьева чаплӑ юбилейне 50 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Людмила Николаевна шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн педагогика колледжне вӗренсе пӗтерчӗ. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Йӗпреҫ поселокӗнче ача садӗнче воспитательница пулса ӗҫлерӗ. Лайӑх воспитательница пулас тесен хӑвӑн ӗҫне ҫеҫ мар, ачасене те юратмалла тесе палӑртатчӗ вӑл хӑйӗн ҫитӗнӗвӗн вӑрттӑнлӑхне уҫса. Ӑна шӑпӑрлансем те питӗ юрататчӗҫ. Паянхи кун вӑл товаровед пулса ӗҫлет. Ӑна ӗҫре чыслаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. 1994 ҫулта Людмила Николаевна Пучинке ял каччипе Владислав Николаевичпа ҫемье ҫавӑрчӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе хӗрпе ывӑл ҫуратса ҫитӗнтерчӗҫ. Хӗрӗ Ольга Владимировна Мускав филиалӗн РАНХ тата ГЭС институтне вӗренсе тухрӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Сергей Владимирович Хусан хулинче юристсем хатӗрлекен институтра виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана чунтан юратса, хисеплесе вӑрӑм та ҫутӑ ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Пурнӑҫӑн илемлӗ ҫулӗпе юратуллӑ пулса малалла утмалла пултӑр. Ҫывӑх ҫыннусем шанчӑклӑ тус-тантӑшсем яланах ҫумӑнта пулччӑр. Хӑв лартса ӳстернӗ чечек пекех хитре пул. Мӑшӑрупа, ачусемпе, йышлӑ тӑванусемпе пӗр-пӗрне хисеплесе, сума суса, пулӑшса, ырӑ кӑмӑлпа савӑнса тӑван кил ӑшшине упраса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр. Салампа ашшӗ, амӑшӗ, аппӑшӗсем, йӑмӑкӗсем, мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, хунямӑшӗ. Ҫуралнӑ кун чи пысӑк уяв, кашниех кӗтет, савӑнсах кӗтет. Кӗреке хушшинче саламлаҫ юлташсем, саламлаҫ тӑвансем. Кӗреке хушшинче саламлаҫ юлташсем, саламлаҫ тӑвансем. Кам ҫуралнӑ ҫуркунне, кам ҫуралнӑ ҫулла, кӗркуннепе хӗлле саламлатӑп сире. Кам ҫуралнӑ ҫуркунне, кам ҫуралнӑ ҫулла, кӗркуннепе хӗлле саламлатӑп сире. Хӑнасенчен хаклӑ парнесем, ӑш сӑмахсем те хитре чечексем. Кӗреке кирлет, эх, чун савӑнать, тепӗр ҫул хушӑнать. Кӗреке кирлет, чун савӑнать, тепӗр ҫул хушӑнать. Кам ҫуралнӑ ҫуркунне, кам ҫуралнӑ ҫулла, кӗркуннепе хӗлле саламлатӑп сире. Кам ҫуралнӑ ҫуркунне, кам ҫуралнӑ ҫулла, кӗркуннепе хӗлле саламлатӑп сире. Сан тавра пӗрле тӑрса юратнине палӑртса юр юрласа алӑ ҫупса ташлаҫҫӗ хӑнасем. Юр юрласа.